reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Dead and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. So get a glimpse of Jesus, 'cause He's right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. You hope God would heal it, but the storm rage and rage. But it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turns to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and to eyes. So get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. Oh, when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. Healing waters heal our troubled soul. Heal our troubled soul. Jesus, sweet Jesus, will cleanse and make us whole. Oh, when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. There is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again. He'll help you start all over again when life gets broken. Nimbag nga oras tayo amin kakabsat, gagayan, kaniti amin na dumdum nga kita na ito nga programa. Itinaitad kanyak nga topiko, tinaito nga gundaway, ket napauluan, natibker abamadi, natibker akas may sa nga pader. Imsakbay tayo nga, lukiban itinasanto na surat kakabsat, ket kumaan nga wisang kayo itimay sa paya kararag. Kararag tayo.
manangasi, managparabor, Diyos ang marswami nga daka sa dilangit. Tulungan na kami, idalan mo kadi o Diyos, itaadal mi, tinay nga gundaway. Mangtad kadi ti bendisyon, kadagiti amin, nga dumdumngag, makangag. Iti daytoy nga sasaom. Tapatyan mi nga ti saom, daytoy iti nabalitukan, nga mabaling nga mangpabaknang iti pamati mi. O Diyos, sagyaman kami ti gundaway, nga makapag-adal kami. Nasantuan nga Espiritum kadi, O Diyos, iti mangtad, ti kinasirib ti tumunggal maysa. Dahito iti pakasimi, tinagan na Jesus. Amen. Apay takasapulan tayo kakabsat nga dalan, iti may panggap iti kinaanos, ken kinamanagituran. Amoy yung kabsat ko, tintero nga nasantuan nga surat, maadal tayo, nga dagiti amin, nga agkunkuna, nga anak ti Diyos, kung sumursurot iti Diyos. Ti Diyos kayat na nga ipaugali kadakwada, daytoy nga klase nga ugali. Anya daytoy? Daytoy dayjay kinaanos, kinamanagturad, managibtor, kanyaman nga banag. Kas pangarigan kabsat, apan tayo, iti mauding nga henerasyon, iti Kristiyano, sakbay iti panawan, iti panakaukom, tira ito nga lubong. Mabasa tayo, Revelation chapter 14 verse 12. Anya ti mabasa tayo? Kunana iti kastoy. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santo. Nga sa limet matanda dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Amirisan tayo ken panunutan kapsat. Ito nga teksto kunana dayjay balikas wenno sao nga kinaanos aradjay kapsat ko. Iti amin nga naimbag nga ugali tayo akas maysa nga anak iti Dios. Naimbag amin ida. Ngamhan tayo kumanga liplipatan nga iugali dayjay kinaanos. Wen pudno. Salsalimot matan tayo dagiti sa nga pulo nga bilen. At damat iti pamati tayo ken Jesus. Naimbag ken importante launay deta. Ngamhan tayo liplipatan iti kinaanos kabsat ko. Kinaanos. Importante ken nang runa nga adda kuma kada tayo daytoy. May kadua Pedro kapitulo 1 bersikulo 6. Anya ti mabasa tayo. Ket iti sirib inayon nyo iti panagparbang. Ket iti panagparbang ti kinaanos. Ket ti anos ti panagbutang iti Dios. Upat nga ugali kabsat, nga tayong mabalin nga pagsisinaan. Kasapulan nga agkukuyog dagitoy. Kinasirib iti nasantuan na surat, kuno nan anay nga panakaam mo. Kinapo Jesus. Daytoy ket agbunga kuma iti panagparbeng tayo. Agparbeng tayo iti amin nga arami din tayo. Agparbeng tayo iti amin nga saun tayo. Ket panagparbeng tayo kabsat ko, ket hanyag patingga. Inggana na itoy nga panagparbeng nga ugali tayo inton umay ni Apo Jesus kadagiti ululep. Panagparbang. Agbunga daytoy kabsat ko iti kinaanos. Kinaanos. Makita iti tumunggal maysa kumakada tayo. Naanos iti maysa nga tao. Addi man iti ayan na. Addi man iti papanam. Asino man iti kasangom. Makita ko kabsat ko
nga sikakat na anos. Daytoy kakabsat ko iti pakakitaan, pakabigbigan nga sika pudno nga dapo nagbutang mo iti Apo ana marswa. Pakakitaan, ebidensya nga sika ket pudno launay nga anak iti Dios. Iti nasanton na surat kabsat ko ket mabasa tayo. Ijay Apocalypse chapter 1 verse 9 kunana dijay. Siak ni Juan akabsat yo ken pakipaglakam kada kayo iti rigat ken iti pagarian ken iti kinaanos na Jesus. Adda kidi ijay puro amanagan patmos. May pon dito sa uti Dios ken iti pamanagnag ken Jesus. Amiraysan tayo man ken panunutan manan na iti nga teksto kabsat ko. Datayo nga Kristiyano hantayo nga ikarkararag ken Apo Dios. Nga ti Dios ikan na tayo kuma itinalaka a panagbiag. Haan mat nga kasjay. No diket karkararag tayo kabsat ko nga ti Dios ikan na tayo kuma itipan nakabalin nga agbaligi. Ikan na tayo iti panakabalin nga agibtor. Aganos. Takunana ditoy siak ni Juan akabsat yu ken makipaglakam kada kayo iti rigat. Han na tayo ikan iti Dios iti nalaka a panagbiag. No diket suruan na tayo ngagbalin nga nabilag. Ken natibker iti pamati. Han nga matuang. Han nga madadael. Han nga basta-basta. Wen kabsat ko daytoy iti napudno nga sursuro iti nasanto na surat. Malagip ko man dayjay kankantaan mi idi ubingak palaeng. Ijay Viga da Sul Pangasinan. Ijay mat nga dimakkel. Jayak man nga nagrugi iti pamati. Ti kinaubing ko. Ada di kansyon mi nga ang Diyos ang sandigan, di magigiba. Ang Diyos ang sandigan, di magigiba. Kabsat ko, pudno launay na ito nga kanta. Ngano ni Apo Diyos, iso da ito iti pundasyon ta iti pamati. Han tayo basta-basta matuwang. Han tayo nga madadaal. Natibker tayo. Naanos tayo kuma. Managiturad tayo iti amin nga banag. Iti unag iti kapilya, iti ruwar iti kapilya, iti unag ti pagtangan, uray pay iti ruwar iti pagtangan. Naanos, managiturad, ken managibtor tayo kakabsat ko. Maiyarig ko man kabsat ko iti na espiritual na panagbiag, iti na pisikalan nga panagbiag. Iti na pisikalan nga panagbiag, idagsursuro tayo pala ang nga magna, mapatuma tayo nga kanayon. Idi nalaing tayo nga magna, mapatuma tayo lata. Idi naggraduar tayo iti kolehiyo, mapatuma tayo lata. Naggraduar tayo iti masters, doctoral degree, kanda dumapay. Numaminsan mapatuma tayo lata. Uray na bayag tayo nga magmagna, mapatuma tayo lata. Han nga inggagara. Numaminsan. Kasmat, kabsat, dayta, iti na espirituan a panagbiag. Idi mangrugi ka iti pamati, kanayon ka ngagkamali, mapatuma ka. Mangrugrigi ka may laang nga makipagna kina Apo Jesus, agsursuro amagna, kanayon ang mapatuma.
nagbayagkan iti pamati, mapatuma kalata, kabsat ko. Inggana si kakat nagbaling nga pastor, kuno naging church elder, naging church officers, kuno nagbalin pa yan nga advisor iti church. Ngam na maminsan mapatuma tayo lata. So, gusto kakabsat, dahil pagsasao ako nada iti English, nobody is perfect except Mr. Perfect and Miss Perfect. Kuna naman itinasanto na surat, Roma chapter 3 verse 23. Anya kuna na dijay. Amin da nagbasol da ket agkurang da iti dayag iti Dios. Amin tayo kakabsat ket nagbasol agkurang tayo amin. Nobody is perfect nga kunada. Manen. Ngarod kabsat ko. Iti na espirituan na panagbiag no mapatuma ka. Han ka nga agsardeng dita pwestom na nga nakapatumaam. No diket bumangon ka asianos kabsat ko. Bumangon ka ket magnakamanan ngas ibturan dagiti amin nga banag. No mapatuma ka, katawaan da ka, babaam lang data. Kantsawan da ka, basol da data kina Apo Diyos, babaam lang data. Anyang dapat nga ramidan. Ken gusto nga dapat nga ramidan na mapatuma ka kabsat ko. Bumangon ka nga si Anos, makipagnakamanan kina Apo Jesus, nga daan iti panagiturad na ken panagibtur na. Tadayta iti pagaytan iti Apo. Dayta iti pudno nga natibker. Dayta iti pudno nga managiturad. Dayta iti pudno kakabsat nga kinaanos. Apan tayo man kakabsat, iti maysa nga babae, ijay Marcos chapter 7 verse 24 hingga 29. Pakaistoryahan iti maysa nga babae nga addaan iti anak na nga babae, basit, nga nagungguan iti dakes nga espiritu dayjay anak na. Ket kastiman iti pasamak na iti nga pakaistoryahan ket apan tayo nga basaen. Marcos chapter 7 verse 24 hingga 29. Ket pimanaw sadyay ket napan kadagiti bedbedengan ti Tiro ken Sidon. Ket simrek iti maysa a balay. Ket kayat nang awan kuma iti makammo. Ngem saan na anabalin ti may lemeng. Taapaman anangeg ti maysa a babae nga adda basit nga anak na a babae, anagunggan ti maysa nga espiritu anarugit. May ket nagrukbab kadagiti sakana. Daydi babae taga Gresya, Syrophoenicia iti ilina, ket nagpakpakasi ken Jesus ta parwaren na kuma iti anak na daydi sa iro. Ngem kinunana kenkwana, bayam, amapnek da kuma ngumuna dagiti anak ti saan a nalintag nga alaan. Iti tinapay dagiti anak, ket ibakal kadagiti aso. Ngem isu simungbat kenkwana, pudno akas ta Apo, ngem kadagiti met aso ti sirok ti panganan, manganda kadagiti murkat, dagiti anak. Ket isu kinunana kenkwana, gapu itoy apagsaom kan ti sa iro arimwaran ken anak mo. Ambirisen tayo nga panunutan kabsat ko, daytoy nga pakaistoryahan. Daytoy nga babae nagananos nga nagururay kini Apo Jesus. Tamuna nga ni Apo Jesus lang iti makaisalakan iti dayjay anak na. Si Anos nga nagururay kabsat ko daytoy nga babae
kina Jesus. Ket idin naamuan na nga naa Jesus ket addadyay. Hanan nga pinaluspusan. No diket inibturan na iti amin tapno laeng makasango na ni Jesus ket may bagana na di problema na. Ket idin kasangonan ni Jesus. Anya iti sungbat wenno anya iti imbaga ni Jesus kinkuana. Inyari gisuna ni Jesus iti maysa nga niya. Aso. Inananusan na, inibibturan na. Inturod na, daytoy nga balikas kabsat ko. Ket intuloy na iti nag-request kina Jesus. Nakita iti ugali na daytoy nga babae. Natibker ti pamati na. Han nga basta-basta matuang. Han nga basta-basta madadael ti pamati na. Managiturad nga babae. Kabsat ko. Daytoy iti modelo. Iti pudno nga natibker. Ti saludsod, kamusta tayo? Kabsat ko. Kamusta tayo? Itinaldaw-aldaw o panagbiag tayo? Kamusta iti panagananos tayo? Panagpamati. Kamusta iti panagiturad tayo? Kamusta iti panagibibtur tayo? Uno adala ang basit nga nanggagam. Duguan agpungtot kan. Adala basit nga nanggagmo nga nasakit. Tumagbat kan. Adala basit nga nanggagam nga dakes ket sungbatam meten iti dakes. Balsem meten isuna iti dakes, babaan iti dakes. Ket dayi panang bales mo, nadagdagsen pa ngem dayi inaramid dakin ka. Kamusta kabsat ko? Kamusta iti panagpamati tayo? Kamusta iti panagananos tayo? Panagibibtur tayo ken panagiturturod tayo? Iti pamati. Na Jesus asidegen nga umay. Ket kayat na nga masarakan kuma. Kadagiti amin nga ugali tayo daydi ugali nga niya. Kinaanos. Managibtor. Ken managitured. Iti amin nga banbanag. Kabsat ko. Ngarod, ti kararag ko. Iti daytoy nga kanito. Dagitoy nga ugali kuma. Ket may ugali tayo amin ida. Han nga gapot iti babaan ti bilid tayo no diket babaan ti parabor ni Apo Jesus. Ken tinasanton nga espiritu nga isu iti ministro iti panagbiag tayo nimbag nga oras tayo amin.